Hanes Segontium. Pa mor hir yn ôl gaeth Segontium ei adeiladu? Dyn ni ddim yn hollol siŵr, ond mi wnaeth Cneas Julius Agricola, llywodraethwr Prydain, o'r esgyn Cymru yn 77, felly tua'r amser yna. Pa mor bwysig oedd Segontium? Roedd o'n lle pwysig iawn. Roedd o'n edrych dros y môr i gadw pawb yn ddiogel rhag ymosodiad, ac roedd o'n rhan o rwydwaith y ffyrdd Rufeinig hefyd. Pa mor brysur oedd Segontium? Does neb yn hollol siŵr, ond roedd o'n ddigon mawr i 1000 o filwyr byw yno. Am faint oedd Segontium yn cael ei ddefnyddio? Mae'r darna arian yn dangos roedd milwyr yn Segontium tan tua 394, felly tua 300 mlynedd.